bä kɛ lät kɛ thiaŋ. Bä kɛ lät kɛ thiaŋ kɛ thaa wäl kɛ ɛlɛ. I̱ dec ni kumɛ. Cikɛ jiɛɛn wi̱i̱ ya̱a̱r cikɛ wä kä tɔr juɔl wi̱i̱ kaal. Jɛ wi̱i̱ kaal cikɛ duɔli ti te wi̱i̱ kaal rɛc. Ku liɛl tɔr juɔc kɛn kɛ wä näk, kɛn kɛ wä näk piny ca ni ca ram kɛl ca näk. Do̱l jiɛm bä gɔɔy kɛn wä näk. Cu na bak run waŋ kɛ cäŋ Kuɔth. Cikɛ jiɛɛn kɛ nɛy tɔ̱ ci wä dee wä kɛ luɔl thɔn. Ci kɛn gat dɔ̱. Gat wut in mi cuali Riɛk Bol, Riɛk Bol Nyuɔɔn mi ciɛ yiɛk. Cikɛ wä röm kɛ jɛ kɛ wä jɔk kɔɔy. Kɛnɛ duac mac kɛnɛ bar. Ca bär jɔɔdɛ kɛnɛ ɣäämdɛ. Ɛn gua̱a̱th mɔ cu na yuk kɛc. Cu ŋuɛ̈ni yuk kɛc. Cua kɛ wä mak wi̱i̱ ya̱a̱r. Cu na yiëth kä cu thur biɛl kɛn bä raar. Cu kɛn ŋuɛ̈ni joc. Cua na joc ni kä Karkon. Kɛ ŋuam mɔ mëë ci dam ni wä ben, wiee ni wä ben. Cua kɛ joc, cua kɛ cu luɔc ni wi̱i̱ ya̱a̱r. Ŋuam ca kɛ näk mec da̱ŋ ŋuan ti pi̱i̱ kɛc ni. Kä cua kɛ näk na. Ŋuam mëë cikɛ luɔc wi̱i̱ ya̱a̱r, cukɛ rɔ wä te rɛy kaliɛn, kɛn kɛ lɛ ben. Ɛn gua̱a̱th mɔ lɛ ŋuɛ̈ni jiɛn kɛn kɛ wä yuat mac. Kɛn kɛ wä yuat mac. Fa bi kɛn mac ŋuɛ̈ni loc. Bi kɛn na buk. Ca ci kɛn ti waŋ. Ca dhɔr bɛn tur waŋ. Ca dhɔr gaar cual ruɔt te lu dhuaar ci kɛn waŋ. Ca dhɔr bi di ruac ca waŋ. Ca dhɔr tu thoŋ bä ca waŋ. Kä ci kɛn dhɔr wul ya tu luak bä. Tu luak diɛw ci kɛn bɛn waŋ. Kɛn a dhɔr ka wi̱c tɔ mac ba cuuc. Kɛn a ben waŋ. Fa pan yu rɔp la bɔdɔ ga̱a̱c ni nyin ga̱a̱c rɛ ɣɔk dɔɔr cikɛ jiɛn, cikɛ ji̱k mi̱i̱r cikɛ ben. Ci kɛn a wä duac mac wi̱i̱ ya̱a̱r. Ci kɛn a duac mac wi̱i̱ ya̱a̱r. Dec bɛ cu kuɛr kɛ mac cɔl biɛm. Cɛ yut mith, cɛ yut mith, cɛ cu bok. Cɛ nɛy da̱ŋ rɛw näk kä wuni ciem buɔy. Kar mi cɔal i̱ gat ko̱o̱r col. Mi maar kɛnɛ ji̱ gɔl wä kuay teny kä ciem buɔy. Kɛ kar mi cɔal i̱ puur kɛ diɛt. Puur kɛ diɛt bol kä ciem bol. Cɛ kɛ näk. Kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan kɔ̱kiɛn cɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t te dɛŋ gɔɔc dɛŋ ti thi̱n. Te dɛŋ gɔɔc dɛŋ ti thi̱n. Kɛ nɛy tɔ̱ cikɛ kɛn wa ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ci nɛy da̱ŋ rɛw cikɛ do̱li̱th ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛn da̱ŋ ŋuan. Ɛn ko̱r ɛmɔ ni cäŋ ɛ bä. Cɛ dhol ɛ wanä wi̱i̱ kaal. Ɛn gat wut mi cɔal i̱ Ruɔt Cok kä ciɛ dop ti cɔal i̱ ciɛ bac. Cikɛ do̱li̱th. I̱ gat kɛn bi li̱w rɛy a wanä gat kɛ li̱w wi̱i̱ kaal. Kɛn tafasil thiaŋ kɛn cu na yobok. Run wani thilɛ mi ci tuɔɔk. Ruac kɔn tɛm pac. Kɛn ni nyuɔrɛ kɔmpan. Kɛn ni nyuɔrɛ kɔmpan luaak Kuɔth. Kɔn nɛ pastor diaal gat ji̱ thi̱n. Kɛ gat luny ni jiɛn wa kɔw kɛ gat lul. Kɛ Simon cɛ luak nɛy kɛɛl ɛ täämɛ pa̱ny. Te ni nyuurä thilɛ mi ci tuɔɔk ɛ täämɛ. Ba lɛ kui̱ ni ɣöö nɛ mi tiɛm bi tuɔɔk ɛ caŋ da̱ri. Kiɛ bi kɔc jɛn wä dee wäänä. Kä dɛrɛ cua jɛn, dɛrɛ cu gɔaa. Commissioner bä ja rɛy kalɛ, ja rɛy kalɛ. Bɛ ca wä dee wä bɛ ben ni kä Jubɛ kä ni cop. Tɛ na li̱i̱p dɛ. Ci wä ya̱r wi̱i̱ ya̱r. Kɔn rɛy raak wanɛ mɛ ŋuɛ̈ni bä kɛn rɛy raak. Ŋuɛ̈ni ciɛ mi nyɛl kɛn ciɛ nya thol. Kɛn tɛ kä ŋa̱t ɛmɔ. Tɛ kä i̱ thiec dap thok mi. Ɛ jɛn ji̱ tuɔɔk.